Dann hast du jetzt also kinderfrei? Ja, ja, jetzt muss ich noch die Schlüpper und die Strümpfe von meiner Frau bügeln. Jetzt krieg ich wieder Stress, wenn sie heimkommt. Hallo Leute, Samstag. Wer von euch hat ein Video gemacht? Ich würde ja gern, aber meine Mama hat gesagt, wenn ich meinen Saustall nicht aufräume, dann darf ich nicht mehr raus. Ich habe leider keine Zeit. Mein Problem ist, ich hab mir so wehgetan beim Gitarre spielen. Ich mach heut gar nix mehr. Guckt mal, aua. OT, kommt sofort, schickt aber was Totes, weil mein Akku ist gleich. Manno, alles muss man selber machen. Die Strümpfe bügeln? Sag mal, meine Mama, ne? Die hat früher schon viel gemacht. Die hat sogar jedes einzelne T-Shirt gebügelt, aber die Socken und die Unterhosen, die Schlüpper, die Schlüpper müssen faltenfrei sein. Und das machst du? Das ist dein Job daheim? Auf jeden Fall. Find ich voll gut, ey. Ja, der Harry ist noch nicht da, ne? Harry, was ist denn mit Monchill? Keine Ahnung, der hat gesagt, er hat heute was anderes vor. Hey, was hat denn der wohl vor? Gott sei Dank bin ich auch schwer enttäuscht vom Herr El Becci. Aber so ruckelfrei und so diszipliniert. Mal gucken, wenn der Harry kommt. Also, ich glaub, das könnte echt ein gutes Samstagsvideo werden. Ohne irgendwelche Störfrequenzen und so. Harry, fress uns nicht auf, bitte. Bitte nicht. Mama? Harry, kleiner, Mama. Der schwarze Schlumpf. Mama? Oh. Kaputt. Jetzt haben wir ihn sauer gemacht wahrscheinlich, Alex. Ja, einer muss ja der Monchi sein in dem Video hier. Einer muss schließlich der Monchi sein. Jetzt. Ja. Oh Gott, jetzt haut er uns voll auf die Fratze, ey. Das ist ein blöder Dummschwätzer. Warum heißt denn du eigentlich Monchi? Dappschädel? Weil ich gedacht hab, der Monchi muss zumindest irgendwie namentlich in dem Video erwähnt sein. Der ist uns ja irgendwie abhanden gekommen. Der ist uns nicht abhanden gekommen, der hat was Besseres vor heute. Wir haben uns schon gefragt, Harry, kannst du dir irgendwas Besseres vorstellen, als mit deinen Lieblingsbuddies abzuhängen? Ja, kann ich. Und wenn's e Prostata-OP ist oder was, ist egal. Ihr seid voll die Schweine. Ehrlich, weißt du, ich spar mir die Zeit vom Munde ab, ne? Ich könnt nämlich jetzt tatsächlich unten sitzen, mit meiner Familie was essen. Aber nein, ich sag, nee, ich will lieber mit alten Herren, die mich dann auch noch beschimpfen, virtuell zusammensitzen. Virtuell. Anfangen, dich zu beschimpfen, mein Schatz. Aber ich weiß jemand, wer's richtig macht. Was? Tu mir nicht weh. Ah, ja, ach komm. Oh, das Lämmchen. Das Lämmchen, das soll. Aber ich muss euch sagen, das Video ist irgendwie langweilig. Wisst ihr warum? Ja, wenn der Monchi keine Störfrequenzen verursacht, wird's echt lahm, ne? Man braucht es schon so, dieses und dann und dann. Siehst du? Hast du nicht auch den Eindruck, dass grad nix fehlt? Moment, ich kann es besser. Hallo, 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 hallo. Wenn er jetzt noch anfängt, wenn er jetzt noch anfängt, seinen Bauch zu zeigen, ne, dann ist hier alles rum. Nein, Alex, bitte nein, bitte nicht. Oh Gott. www.quatschkopf.de. Ach so, palzrock.de. Also, es gibt ja schon Sachen, auf die ich mich so freue, ne? Zum Beispiel in allernächster Zeit könnte es schon eine Sache geben, auf die man sich so ein bisschen freuen kann. Ein bisschen spät für Ostern, aber auch was. Nächste Woche? Vielleicht nächste Woche. Vielleicht können wir nächste Woche hier schon was präsentieren, was man dann vielleicht auch käuflich erwerben kann. Es könnte sehr gut sein, dass einiges an Erneuerungen im Hause Palzrock Einzug hält, ne? Das sagen wir ja auch schon seit Wochen. Aber es rückt wirklich in erreichbare Nähe. In erreichbare Nähe. Warte mal, willst du ein Bild sehen? Warte mal kurz. Ich habe ein bisschen Angst, Harry. Ich ja. Warte, ich mach erst mal so. Also die Frage, willst du ein Bild sehen, hat in der Band noch nie irgendwas Gutes nach sich gezogen. Nee, schon gar nicht, wenn er extra wegläuft und so. Achtung, ich zeig jetzt mal, um was es geht, ne? Okay. Wollt ihr, also du musst jetzt schwarz färben, sonst sehen die Leute wie die neue CD. Also die sehen jetzt, um was es geht, ne? Nein, nein! Die sehen jetzt die neue CD. Achtung, jetzt! Ihr schalt die Monchi-Witze hoch, Mensch, Kinder. Ich geb mir allergrößte Mühe, genauso witzig zu sein wie der El Becci, der aus der Übung ist. Alex, ohne Scheiß, du bist viel witziger, aber es ist trotzdem scheiße. Damit kann ich leben.